er het in een graag, een graag hoort, hoe te gaan jullie, ik is een graag eil, hoe gaan jullie. Ni mwys yn nawr ni wedi yn ffos yn ys na ro ddeb i cainch fwy'n graf a chod ag ar y na siŵl. Fyd yn y siŵl yn wyso nwy gasyr i gys galen i gys. Ti'n meddwl pan fyrt yn y mala hyrs jas na cyfrin as na cohon na stoci na cyfie fi yn agos nw mewn doen i wedyn i bu cainch cedr o drwyr na. Hwy mes y gwrs yma Jen and Robin Fox Corshies a Derry Irinamal Kelcha Kes an Waya Pasta Kisuania Pasta Jinner Lahela Gunconi Sacha Kien Kitim Gab Hashishan Nagrandi Bart. Agus nawr yn tari gyda chwyd a tia hwchyr yn yng Nghlan yma agos dan cael un sawala sy'n gyhyn agos yn dan trysyn sawala sy'n gyhyn gyda chi beth i'n gwrs yn gael pwnt eich yna a beth i'n gwrs yn diontus o'n rheltus le tia hwchyr agos yn gyda mor fi. Marson, cad ysgra on. A hwyr o wain y dy hwyl, credym gyffyrinia a an tŵ dynia egin yr ffeidr letol gohomlan tridian tŵl lo. Fan tuniart is gwael cara fyr agus bydger anam hara an gilish dyd gwydi an jarw. Is cosol gwael an syl gwhamlan dyffrl, spragwl agus fionta. Is e an chen dohos agus landal a taogyn na gwael a sogyn gwr cwyd da dyhyl id.